cy'isaha y'imperuka umwanya wo kumviriza amakuru y'ijuru mukaba muyashikirizwa na Elize Nibigira. Turabamukije amahoro y'Imana gazi imitima yanyu bakunzi ba radio juru mu buhinga bw'ivyuma mukaba muri kumwe na David Nduwimana. Nkuko mwamaze kubyumva ubu n'umwanya w'amakuru y'ijuru akabagizwe n'izi ngingo zikurikira. Eka no makuru yacu tuyahere mu byerekeye politike. Ku butaka bw'isi hamaze iminsi ibonekeza imigambwe itavuga rumwe iri mu bwoko bw'abapagani n'abakristo. Twamenyesha ko uwo mugambwe w'abapagani ari uri ku butegetsi aho urongowe na Satani, ukaba udacana uwaka n'abakristo urongowe na Yesu Kristo ubwiwe. Abo bapagani mu kugwanya abo bakristo bifashisha ikigwanisho cy'iterabwoba. Ubananiye muri ubwo buryo bamucisha mu ntambara zikomeye nko gutukwa, kwankwa, eka n'ibindi. Kandi igitigiri kinini cy'abakristo kikaba kimaze guhemuka ku bw'iryo terabwoba. Abo bakristo nabo bavuga bati twishimikije ingingo ya Matayo 24:13 twiyemeje kudatinya igira ngo ari kuihangana agashitsa ku iherezo niwazokira. Ubu naho reka dutandukire mu byerekeye umutekano. Aho hamaze iminsi hibonekeza ibitero bikomakomeye ku butaka bw'isi bwo mu bwoko bw'abadayimoni bigahangana n'izina mu Kristo wese. Iyo ntambara ngo yasomborokejwe n'uwitwa Yesu Kristo aho yasanga Satani kuzimu akamutsinda akamwaka urufunguruzo. Iyo ntambara twamenyesha ko igwanwa mu buryo bw'impemu. Twamenyesha ko abakristo ibyo bitero bifashe birabagumya cyane bikabarindiriza urubanza rukomeye bazocigwa ku munsi w'amateka y'Imana. Abo binaniye gufata bibashira mu mabohero atandukanye nk'ibohero ry'ubukene, bw'indwara, ubugumba, ubushomeri, ubupfakazi, ubupfuvyi, eka n'ayandi menshi atandukanye. Abo bakristo bamaze gushika muri ayo mabohero baca bihebura bagacika intege zo kubandanya urugendo ngo bizere Imana. Gutyo bakaba baratsinzwe bakaja mu zindi nzira zinahimbara Imana. Reka tumire amateka tubandanye. Ubu naho reka dutandukira amagara y'abantu. Hari kiza wana nganda cisasiye ku isi yose c'ingwara idakira itavugwa n'abantu ariko ikavugwa n'umudokiteri umwe gusa. Iyo ngwara ni icaha. Umudokiteri ayivura ni Yesu Kristo. Umutakoresha n'amaraso yiwe ukaba wahungwiriwe mu rubavu rwiwe kugira ngo umurwayi w'iyo ngwara akire. Hari bisabwa icambere n'ukumenya ko agwaye agaca yemera kwerekana ingwara yiwe ariko kwatura agaca bugufi akihana agaca yizera ko yahariwe. Uwo muti twamenyesha kuronka ku buntu. Abamaze gusinzikazwa n'iyo ngwara hari ibitaro bimaze guhishurwa baja kwivurizamwo akaba ari mw'ishengero ryitirirwa izina rya Yesu Kristo. Imiti bakoresha mu kuvura abo bagwayi n'ubutumwa bwiza bw'amahoro, indirimbo zibohora, eka n'amasengesho. Reka n'amakuru yacu tuyarangirize mu tuntu n'utundi. Uwitwa Ame icabona cy'ukuri niwe Yesu Kristo araremesha abantu biwe agira ati nkunda bankunda kandi abandondera udahomeka niyo bazombona kandi abantu banje bishwe no kutamenya kuko nabahaye ububasha bwose bwo kunesha ariko bakaba ariko baraneshwa. Ararangiza asemerera ati ko nanesheje isi namwe muzonesha ndi kumwe namwe imisi yose gushika ku mpera y'isi. Uri n'ugutwi niyumva ico nkema abwira amashengero ikizoba ku muyobozi kizoba no ku muyoboke. Inonga duce turangiriza amakuru yacu kweza abateguriye tukatwa yakesheje cyakimenyesha amakuru urangiranwa gihambaye ico Bibiliya nakagaruka. Reka idonido rya makuru kubibaza baririye.